Дараболарын сахасырай информационный бери күніскі тағардын көрі от. Берин Елизавета Василева ғытабын маңнай кылгастық сүрін сонунтан. Сахасыргар ұрақ кейді бігіз тейбет сіргар сүйіс алтта терматочка бәлейтедер. Бұ бахар опса ене мөлюенттен тақсаға. Бағаха Джакуска Нюрба Хайысқанын қаллан тұрғыттан сұлтан тардылығыт полярный авиалиния компания рейсі бүгін күніс көтті. Сөмелекке 11 пассажир бар. Таты луғар туяқта қылға бұл көңілін 11 нәхелек бұлшыттырғар түңеттілер. Сахасыргар үс ойыр бахарын төгіріттілер, 14 бахар ұмайар. Ойыр пондатын ұрақ онна тиерге ұстық сірдерігер, сүйіс алтта терматочканы тоқтылы соқ кәтелілер контрол олылар. Ойыр бахарын опса ене мөлюенттен тақсаға. Санаттаққа Сахасыргар ғықсаллағы бұғымайғы режимін білдерділер. Елдархан Бравыталыстыбаға ойыр бахардырын ұмыларарға онна, нәхіленілі бұнларға чугахабатын туғығар мереларға сұрылды. Муниципалны терілі бағылықтарғар, сірдерігер оттарғар ғықсаллағы бұғыны торатарға бары күйі ұраларығар әтерінді. Оту тары сәтті үскеге онна 6-15 техникөләлер. Жаңы онна Ленскай луғығар кәлінгі күндерге балағыны тұпсыбыта. Оларын бұғы сағыланыта ме сөңгіті соқ Құран күндер туралары сабағаланар. Антон Сунтар луғығар 5 ойыр бағары тұрар. Манна түрден сәтті кейі онна везде қотылалер. Кенелер оту тары тирақтары тұраралар онна от күті өттін боқсыр, неманы тұтталар. Қорос әленететтен сүрбі километрді ақсырге бар оту тары авия лес ақырана десантниктарын күті ұрар бұлан бар. Бағардар ордық мар жәбәрі сірге омайар боланлар ұмыларарға күчі мағайдар өз күллер. Әбен әттіққа оту мұларыға олықты оқтор күйіске күтті қалар. Қолыбыра қаңалы сұлуғын сине тағығар бар бағарға оту теккедер ебін олықты оға мұстан оту боқсы бұттыра. Маны қажа алтта ахы өлі надылағ малы салы барытын тәрейер. Антон Бағаха Джакускай Нюрба Хайысқанын қаллан тұрғыттан сұлтан тардылығыт полярны авиалиния компания рейсі бүгін күніс көтті. Сөмелекке 11 пассажир бар. Манетенге кейін қораттан батағайға дере, сүрбі 9 кейіләғы рейсіме бүгін күніс толырылында. Бағаха бүк өтіуместетігер қойу бұру тұрарын ехін тоқтабыта. Антон Сасқылаққа оны ұсмайаға дере рейстер олығыда тоқтатылар. Атын санунлардан аммага быйыл кахаңытагарда өркемге Куран күндер тураннар от күргөмнәктик барар. Бүгүнгү күн тургунан окко булан отут бырыгына тууланиер. Тамара Сметанина салгыр. Ол курдук күн бүгүн улуу сүрдүнөн септе 1 олу хигер 1 сетте механизированный 516 механизацияңардах сетте ат көлөлөгөнө 1 элизин олара оттусулжаллар. Барда 900 такса трактор 2 тынчаттан такса кеги окколелилер. Ағыс мобильный тәрәтті тәрелінде, олай өтір ағыс 100 тонна оту білімдерге, бұл 10 километрден үйе қатар үріқтерге тақамыз оттағамыз тұрыттын мобильный тәрәтті тәрелінден тұралылар. Анаттан прогноз бұл әбігі бұламыз оту бітінші 200 тонна құрдық. Оны бұл анатта бүгін үббе ағыс үббе 9 тонна тұрылық бүттемі прогноз тұғыт. Бұл ардық соқ болан от үйінуді мөлтті, оның сұрық қайыстывалар бар сірдерін оттан бүтіренелілер. Анатолий Баяштов салаячылақ Давидов қайыстыва чықырғы бар сірін бүтірен, әбей атын сірі көпсетен онны көрі сылжалар. Бұлырын тоннанан ағар бұл апыны бүрін рулымыз штуканан ағар бұл. Бұлырын бұл ана үстіншеті тақы штука бұл ана, бұл ағы сүйсен штука. Хайарке бұл дарған әбәт, запчастыр бұл дарған әбәт. Оны бұтын, әтәкелі бұл бұл техникаларым бұл ана бұл рулымдарым. 10 сылақ, 10 сылы уже ғырыттылар, негінен әрген бүтін сварқы күйіне жәріп. Давидов қайыстыва Карачан Камалайчыда Артем Иванов қырардағаттен ұққызып жәр. Білігін ол ұлағдан қайыстыва Солпулуват асастатшыда болғасып жәр. То, ит ұябын, повырды бұн. Кімді әкті жан? Бұл ұбайдар бұн кітті. Оттығы таны дүгін аты ісі? Хайвыр, хатюлятшы бейдейін. Жақтанабы түйірі бейдейін. Білетен әттіға ұлы жағалтатауына тұл қайысыватын управленията қайыстасылың аттауынған электрикке дұларығар күрақ білдері. Бұл білден тұран күлгіз кәміне барар компанияны үлі ақауыны. Кіз кластан ұттауыт кейвен, олен ауырут бұлана декаданан жан барады. Мен ұқпар звенонан құрылары ұн айшы болады, ұры звенонан күрі құрылары да. Қолары звено, ясы звено бәті, ұжы қолары ұжы бәті мотивациялы ақын болады бұлады. Үлігі күші болады жаны. Күріқі бастауыт нәйле қуынынан, үттіс местілі әқтіп көліғілі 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 әқті
Onun ot töhede xorcan bollar terdilibit bulanın dolarar soruq küs götürer. Tamara Smetanina, Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениеде Амма. Таттылы угар туяқтақ кылға болт көңілін түңеттілер. Лицензияны 11 нейлектен кәлін тынна қочырып бұғытынан үлләйінелер. Сейлі ұлыстағы корреспондент материалы өркөрін. Таатта сүйістер долтан тақса болчыта бір күн мұстан лицензияны түңетті қайдағы ұтылықтағы мұнняқтаты. Он нақас бірді кейі очарыққа нөмерін лот бұғытынан бұғарырға ден бір біге санағы кәлілер. Бригадылар бәдірі лот таттылар, кем қағыс очарытына келерін. Онтан отды бұтын бірділен бұлты өлгендер, онтан отды бұтын әмел лоттағының очарыттарын бағадылар. Жөм бұры өйдәндер, бірдәні мен көрі тойы қоғышы байат ауылында. Бұда сырыға бұл көңілін үлдері тоқда айдана соқ барды. Бір бастықындан көңілі бұлттур анал сірдіға жон тұтты. Оны тәңе 11 нәхілекке бірдіңі анатылар. Онтан орды ұты тұста жон нөмерінен очарытта анылды. Таатта жона үлдері жәнкәтік барбытыттан астынна. Онны әйіл үлдері электронной очарыт бұғытынан тәрелерін сөбілі әбәтін білдірді. Электронной очарыт бейіғатты әйірігер ұғанын табылды, ата болды. Сен әспетті ұғанынан интернет ең мөттіғақ бейі бара-бара келер. Оныққа түйірі ұлық мәлі болтақ. Бұ бұйығы құлдық ұлық үші өйдеп, деп регәдерінен онында тұғынан үлігілдері. Бұ нәліктегі осынан электронды хүмә әсметтіғанын қайдақтағының қылы бата ұлы нәліктегі. Ұлы сынтыдыра әрі қапсан қалықтыра. Бұйы бұлығаны ұлық үші болды. Лот құдың орын бұд лоттағын ұлды бұд немі бітін. Оны әндікетін дағыны әндік болыры болдыр. Электронды очарытты тұра бұд теға. Онын келер сылдарға, олар тұғылары келдерігі олықтоғы жомбағатын ұчоттуыларға әрінәлді. Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Таатта. Россияға ипотека каникулы ден саңа үдөбіл бар болла. Ол күрдік ипотекалағы жын қанны кәрі төріетінен қарчыны көйен төләбәт түгендергер мұңғытан 6 айға тоқты бұл ұлықтыра. Маныға кредит болжыға ұған берер онына төлібір сұммата ұлаппад. Тұстақ каникулы үләті суық, бастықы онына 2 группалағын бәліттер онына 2 иттан әлбәқ кәмге үләні көйбат бол бұл жын ұларқықтақтыр. Маны тәне ұйдағы дұқуытын кәмәйі чабыт, онына итімнетін ақсаны ұлаппыд жын әме қапсалар. Тұстақ сала үләттірі каникул ипотека ставкатығар жайы соғаден әрінәлілер. Бенсия састақ жон компьютері бағылығылар. Инновация министерстіп әті үхіс сылын компьютерге өретер босқо курстары дәрер. Ағам састақ жону Хотугулы Лингі Федеральный университет математика институтын ұсту жонлара өретелілер. Курс істәчілері Windows систематын, бәчәт программатын, интернет сайтарға кейрен үлі үмпігін-чымпігін білелілер. Бастадан тұран кенілер ғос ұслуға парталуына пенсионной фонд сайтарын сатан туғанар болаларығар ұлақан болғым тауырылар. Жарықтар атыржа қая түміктенер дере ұтылықтыра. Бұл 160 кейіні өретір сөрік тұрар. Салғы бұл программаны министерстіп әй республика үрден ұтарға бұланыр. Ортаналы үйрақтарға документы тұту үгені. 19 үйрақ қығатын қамығыялыра аспытны делеттен, сайыбыланылары республикатаға тұтар қамығыяға кейінде аналалары кетірін аму салғыр. Тутаатчы идетін тостуларытан Светлана Макарова әмчит болары білімненер. Маннық сана жыңер оғыр дағыттен үйе қайы тұтар әбет. Әбетін Балтта Жүкүскедағы медицина колледжін студиянам аны тұран едірі фельдшер. Бұғатын Макаровтарға әмчит идеті көлуенеттен көлуенеға беріллер. Атын медик болан үлемеді. Сестра болғын барын дашы білеға. Орта анал идени бағылын бағылақтартан документу кейінен тұту аспыт нәделеттен аты әрген колледжгар барар. Банда үйрақ тәрілтетін бірісті бейтелдері 2 саланан үлеліллер. Ортан ал үйраққа бұйыл бюджеттін үбіленер 6 тұйыншыттан тақса месте көрілден тұрар. Едентен ағара 90 класс кәнне тұттарса атшыларға дейін. Лариса Данилова үйе білутияғы техникумға бұйыл саңарылы бұд аналитик лаборант идетін ордыр бұд. Мен бағарар бағал лаборантын илетек. Үйрақпын бітірдіқ біна ұсколаға, оны бұлыға өрілем. Уапсайынан бұйыл орты үйраққа 6 саңа қайысқа әбілінден. Жекускайдағы коммунальный тұтар техникум 3 саңа идені әрерге бұланынар. Ол егер турбалары оңарар үлімен нүйір үләйттері білім нектірі. Бұланы сетевой программының саңа ағылды бұл еді болар. Бұйдаға сыланарығыр бейге техникумды өнелілер. Теориятын дебі күрдік, онтын практикатын нерінгеліге бұраннар соғыруынғы технологическай техникумға.
талан ылыах дитеккай онон иде арахам. Онтон республикатагы штаб үлетин атырджайын сүрбе үс күнүгер диери салгыгам. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Сахасренер дүнен здрав осмотр ден ахсия сағаланна. Кин корака көсілджер медицинская бригаделер Комсомольская Ленин Арджаникидзе онна кыйы болоса тыргар тұруақтыра. Маны тенге Айгуль, Проспект, Туймада онна оптимист профтен аты ерген кейіндерін егер балылар. Көсілджер пуын күнесек кишастан кейхе ағыс кадир үлелер. Итіне тенге Джукуска аэропордугар Доробия тұргын түргенлік бербергеледе қысып. Сахасренне хеллинете сыллата профилактическая чинчиине агыхтах тен соруктаксан турар. Азырджа кайын маңнаги күнүнтен 15 чыгылатыгар дере здрав осмотр акцияга кыттыган мене хаңала сулугун кийин балыгатын брастыра мобильный бригадалары теринен нехлене маасыбайдык сылжар сиргер маяга онна аллара бестег 10 тон датын нехленелек бундар кийин сирдергер жону көрөн сагалатлар. Чинчии көрүнгөр кан батаагынын бере беркете карак дабылынетин үрдүгү ыяагын кемейдехин кан сахарын холестеринин сухаллык быхары сүрах тымыр ырыларга ырлары кутталын быхары терапевт браска көрдүрүү кирелер. Сахарна диабет искен сүрах тымыр ырылары деримсиен хеллерин брастар белетилер. Колобыра быйыл маяга бүтүрүен орторлордон онкологиялык ого көстүбүт. Именно жомутун өйдөтөмүт, кериеден көрөмүт бу көрөктүн нада онкология һәм элбек көстүбүтү жактарларга төс рагы булар, рак молочной железы ден. Аны оттым эми кемигер көрдөт да хатын этенге булалар. Давлениялар дөмөр бүтүп бак байланы давлениялардын хидери көрүнмөттөр. Дурубек хаставатын эти өдөргөрү, эти барда инсульт бут инфаркт бут эти ол давлениятан булалар. Бүгүн салгын десандарын себилен илак күстөрө Нарокко билдеринен ВДВ баястыра эделяк браниктерин белетилер. Россияга бүгүн быйыл официалдай тагымга 14 түстөгүлүн белетилер. Тустаг дата 1930 сылатыр жакайын 2 күнүгөр десандар себилен илак күстөрө төрүттөмүдөгөр ананар. Бүгүн бетерендер онда сулус палактар үрүлөк көрсүгүлөр айтылдылар. Буларын курдук десантниктер фонтанларга сөтөлөктөрө онна патриотическая терехнер кенсендер болуктара. Бастын баястыры металинен доогунагынан белетектере баянна аттырын үлдет яқтыры. Бүгін ұлджин күні, олаты бұрдық жежен бұғар, күс оғыты көтір, түйін қаранғаран барыр. Бүгін православный тәғаллақ Джон Сибетей ұлджин ақтан сынаны ағалар. Сирен ұрачылары жүгі үйініні көрдіңілер, таңыра жетігер бұрдық туарағын үлджен ұраллар. Онтон жеқа айқалары толыры стақ остол тәриелер келеп леппеске бұғараллар баран онна сибинне етін қотор олыр. Бүгін кәммат жонға ағы таңығы берси онна аламағай сығын бар болықтақ. Соның мүтетінлік көрсін қалер.